Läheme Eesti Draamateatrisse, lavastuse proovi. 9. veebruaril esietendub siin Tõnu Õnnepalu näitemäng Vennas. Laulud on veel linti laulmata ja tükk algusest lõpuni läbi mängimata. Aga proovimise õhinast on tunda, et lugu on näitlejatele armas. Räägime kirjanikuga, kes proovi aja kaasa tuksunud ja lavastajaga, kes ise tunnistab, et on peadpidi proovitöös ja lavastusest raske kõnelda. Aitäh Draamateatrile ja trupile, et meid ligilasid. Aga hea küll, teeme nii, eks? No selle kohta võib öelda, et see on dokumentaalnäidend. Et selle aluseks ja nagu selgrooks on kirjad, päris kirjad, mis ma leidsin Hiiumaalt, ostsin maja ja koos majaga sen kaasa vanad kirjad, mis olid sinna jäänud juba üle eelmistest omanikest. Ja nad olid siis pööningul? Nad olid aidas ja olid ka pööningul. Ja seal, no, sellist materjali oli rohkem, ütleme, igasugust dokumentatsiooni, nii et mille põhjal siis sai ka seda lugu veel. Seal üks kohtulugu on Eesti aegne, on sees näiteks, mis ka olid seal paperid, mida ma lugesin ja mis on ka nagu osalt on siis sees näidendis. Ja nad on siis põlised Hiiu inimesed? Need on põlised Hiiu inimesed, jah. No, üks nendest küll sai siis ameeriklaseks, aga ja sinna Ameerikas seda jäi. Kaks venda, nende mamma, nad olidki, kes nende isa olid, seda ma ei tea. Ja see ei tule. Ükskord vend küsib kirjas, et kas ei saaks öelda, mis mu isa nimi on. Aga no, ühesõnaga ei tea, jah. Tani Hiiu lugu on Eesti lugu, on ka meeste lugu ja emade lugu. No põhiliselt ta ajajärk on selline, et algab Võnnu lahingusse, lõpeb 39. Vene baasidega, nii et nii selles on ta ka Eesti lugu. Seal on kaks venda, mis siis üks vend, kes oli Ameerikas, jäi sinna esimese maailmasõja ajal, jäi laevade peale ja jäi Ameerikasse ja kirjutab siis Hiiumaale, nii et need Ameerikast kirjad on, aga muidugi need kirjad, mis siis Hiiumaalt vastu kirjutati, neid ei ole. Et selle poole ma ise siis mõtlesin sinna välja ja juurde. Et ütleme, jah, ta täis dokumentaalne ei ole, et vasturepliigid on nagu nii-öelda välja mõeldud. Aga seal ei ole ka ainult siis vennakirjad, seal on ka näiteks mamma kirjad, mis mamma on kirjutanud siis teisel vennale ilmasõja, esimese maailmasõja siis lahingutesse. Ka, ma arvan, päris haruldane asi. Et siis, no. Need mammakirjad on siis sõjaväljalt tagasi ja toodud sinna kuju? Jah, mammakirjad on tagasi toodud ja nad olid seal alles. Et see on jällegi üks asi. Noh, eks neid kirjavahetusi ja asju oli ju küll. Ikka oli sellel ajal oli kirjakirjutamine väga moodisega teist võimalust. Noh, kui keegi oli välismaal, see oli ka ainuke võimalus sealt ühendust pidada. Aga need ajad on ju siin sellised olnud, nagu me teame, eks ole, et lihtsalt need kirjad on läinud ahju, lihtsalt inimesed kartsid ja ei tahetud hoida niisugust asju alles ja noh, ei hoolitud ja noh, selle aegsed inimesed on juba ammu surnud. Loomulikult need Jakob ja Villem, kes need kirju kirjutasid mammast rääkimata, et neid ammu enam ei ole. Tegelastest. Villem on maavillane ja kodukootud mees, kes peab Hiiumaal talu, mängib päruoja. Jakob möllab Ameerikamaal. Temast on saks saamas. Juba viskab kõnepruuki sisse kanget keelt. Mängib Indrek Sammul. Nende ema on Kaie Mihkelson. Asjaliku Ameerika businessilm ja Eesti talupoja igavesti omaette nohisev oleks saavad keskpõrandal kokku ja need kokkusaamised kirjade kaudu on südamlikud ja naljakad. Näed, inglis keeli kirjutub juba. Ai, pole see algab ainult. 29. september 25. aastal. Dear brother, on juba kaua aega sellest, kui teie kirja kätte sai. Aia puuduse pärast ei ikka kirjutamata. Kuni täni sõin ja püüsin oma luunetanad ära, sest nägin, et selles ees midagi business ei ole. Aga maaga on siin palju suurem business. See kirjade lugu algab ja esimesest maailmasõjast. Ütleme, põhiliselt ta ikkagi algab vabadussõja ajast, siis kui üks vend on juba siis Eesti mereväes
mis küll teatavasti lahingusse ei jõudnud, aga noh, mereväest oli. Seda ma jällegi tean ühest kirjast, mille üks tüdruk oli, no sellel oli ka nagu tutvumise värgid, eks ole. Uramaas käis. Uramaas nagu vale nime all, no otsiti niimoodi, eks ole, sõpra endale. Ja siis tüdruku kirjast, ja, et see oli kirjutatud siis mereväkkedes, ma sain aru, et siis Villem oli nimelt mereväes. Noh, meremees ta oli, nagu noh, mõlemad olid. Ja. Et sealt algab peale ja siis põhiliselt need kirjad läksid välja 39. aastani. Et sinna maali nad olid tulnud ja noh, siis teadagi, mis ajad tulid. Aga ma ei teadnud, kas neil pärast sõda üldse kirjavahetus edasi käis või ei käinud. Aga siis veel aita põrandat pühkides ma leidsin veel ühe kirja. Ja see oli, pidi olema viimane kiri, siis mille Jakob New Yorkist saatis 67. aastal. Sest oli samal kuul, kui ta vend suri tegelikult siin Hiiumaal. Ja kui me siin juba nendes võõrastes eludes oleme, siis on neil ka järeltulijaid või saame lapsed esi, lapsed esietendusele kutsuda? Jah, vaat nendega oligi niimoodi, et neil kummalgi ei ole teadolevalt järeltulijaid, mis on ka üks põhjus, miks need kirjad niimoodi jäid. Jah, mis siis on, ongi noh, ühest vennast, kes Hiiumaal elas, temast ei siis see koht. Vabadussõjas tulles sai, mitte küll kingiks, aga sai endale koha, sai osta Eesti riigi käest mõisast eraldatud asuniku koha. Ehitas selle üles, see koht on alles, majad, asjad, kena kõik. See on, mis nagu temast jäi ja noh, Villemis siis temast teetis need kirjad. 11.15. Siin 1115 vahi. Neid maid ja maju seal ikka küll. Simpson Street Bronx, n.y.c. Aga ega see tegelikult kerge lugu ei ole, no kirjavahetus, see on üks igavene kunsttükk lavale panna, ma ütlen. Jah, aga siin oligi väga õnn see, et Tõnu tuli meile väga tihedalt ligi kaasa, selle jaoks, et on ikkagi kirjutatud monotükiks. Ja nüüd mängid seda ümber seadistada või kuidas seda võid öelda, tähendab, et ta on siis kolme inimesega esitav, et see on ka nüüd ütleme üks muudatus, suur muudatus sellest tükis, aga noh, kuna autor ise oli kõrval, et siis see oli ka hea teha. Selle tüki ma kirjutasin ju tegelikult alguses ühele äälele monotükina. Ja nüüd sai ta küll ümber tehtud, nii et on siin ikkagi kolm tegelast. Noh, see oli seal sees juba olemas tegelikult enam vähem. Aga see on selline tüki ökonoomia, ütleme, et noh, kuidagi kuna see põhiline kirjavahetus on ikkagi vendade või siis noh, venna ja mamma vahel, et siis need vendade naised, noh, Jakobil on ka Ameerikas naine ja Jessi, tema, noh, teda ka ei ole nagu sees. Noh, ta on samamoodi, et ta nagu on sees, aga ta ei tule lavale ja Juuli on, noh, ta on ka vägagi seal kuidagi kohal, aga noh, ta on alati ära, kui juhtub olema. Tuhlin enne pimedet kodus. Rollivalik. No see oli muidugi lavastaja juba, noh, tal oli vist kuidagi algusest peale see selline plaan ja noh, muidugi ma saan ainult õnnelik olla selle üle. See ansambel on tõesti hiilgav. Selle loo nagu minuni jõudnud, see oli kaks etappi. Ma leidsin ta lihtsalt teadmata, kes on selle kirjutanud Linnateatri ühe laua pealt, monoteatri näidendite võistluse esitatud, lugesin teda veidi 3-4 lehekülge ja siis mulle ta meeldis. Ja juba pärast siis, kui selgus, et Tõnu Õnnepalu on selle kirjutanud, et siis oli esimene lugemine siin majas. Ja siis alles sealt algas juba siis see, et kas teda siis nüüd lavale tuua või mitte. Ja siis sealt ka tekisid siis ütleme näitlejad ja... Või ma olen siin kõiks aeg kohal olnud, no Sass Aleksander Eelma lavastaja nagu no, kutsust, no ta lausa kutsus, et teeme, noh, see esimene kord ühe asja tegemine, noh, ma ei tea, kuidas keegi võib-olla, mõnda hoopis segab see autor, aga, ja kindlasti segab, aga me oleme kuidagi väga hästi läbi saanud ja neil hakkas ka see tüki tegemine juba aasta aega tagasi peale, nad käisid Hiiumaal ja
ja mitu korda ja vaatasime seal neid kohti ja kuulasime seda keelt ja nagu juba mõtlesime. Et see, kuidas nad selle maailma siin on elama pannud, see on ikkagi mulle pigem järjest üllatus ja tohutu ma ikka vaimustusega vaatan neid, mida jälle leitakse, kuidas näitlejad oma rolli üles ehitavad ja see on tohutult põnev ja lavastaja, kuidas tõesti see, aga see ei ole kerge, seda kirjad ja panna see elama ja need inimesed, kes seal kirjade taga on, aga teatris on see võimalus, et just see inimene on laval ja see ongi tegelikult see, mida sa ja keda sa tuled teatrisse vaatama. Kas mäletad, vennas, kui me pisikiste poistene käisime kevade randa vett lahti pääsmas? See voolas kenas. See lavastaja roll ei ole nii, et tahaksid ise praegu mängima minna ja pagan, teeks ise ühte venda? Ei ole, jah. Ei ole? Ei, jah. Selleks, et mul olen õnnelik ka sellepärast, et tõesti väga iseseisvad ja tähendab, et näitlejad on, et vaatad kogu, et mina küll ei suudaks nii. Et annad vabaduse mängida? Jah, selleks, et see on nagu paratamatus, et kui nad ise tunnevad seda materjali ja siis nad saavad ka mängida. Üks puha, mida ma neile seletan ja omapoolseid ettepanekuid teen, nad võivad lihtsalt neil võõraks jääda ja siis see mängu, et mida rohkem nad endast leiavad seda, kindlam on resultaat. No eks see ole ikkagi selline, oma selline näitleja tarkus, millega sa seda tükki loed? Või on lavastaja mõtlemine natuke teine? Kuidas see kahestumine on? Ei, ma seda ei tea selleks, et ma olen suhteliselt, või ma olen vähe lavastanud ja see ei ole minu elukutse või tähendab, et ta on ikkagi selline, võiks öelda, et see on hobi. Et sellised võtteid mul ei ole ja et eks ta ikkagi tähendab selle samas, et tuleb sealt, kus ma ka näitlejana tööd teen, nii et seal mingit salanippi mul ei ole. Aga ma usun kindlasti, et professionaalsel lavastajal on see mõtlemine teine, aga ma ei kahestu. Ma nagu hea meelega lasen lahti oma nendest kujutlustest, mis mul on olnud. Minu kujutlused on ka sellised konkreetsed. Ma ei ole kujutlenud seda konkreetselt lavapilti, nagu teeb kujundaja või lavastaja. Ma olen kujutlenud seda tõelist pilti, et ta on mererannas, on kodus, eks ole. Nüüd realistlik. Realistlik, selles mõttes, et see, mis tekstis on ja mis ka kuidagi laval peab välja tulema. Aga kuidas seda siis konkreetselt siin saalis nende inimestega ja nende vahenditega tehakse, see ongi siis lavastaja ja kunstniku ja valgustajate ja elimeeste ja Lauri Taak Tüür ju ka Hiiuma poiss. Päriselt tema teeb ju muusikat ja eli, et see on ka väga tähtis siin. Tema on Erki Sven Tüüri poeg. Erki poeg, jah. Kuuldavasti pidite te õige pea mingit laulu minema ümisema. Ja. Mis tarvis? See on meremeeste laul, aga ma ei tea, mis laul see praegust on. Kohe Lauri Tüür ütleb ja siis me proovime selle ära. Ainult jah, et see on selline, nagu öeldakse, joogilaul. Ja siis ma ütlesin muidugi, et keegi ei võtaks siiski viina enne, et laulame ennem ära. Kui närviline või kui erutav seisund see on enne esietendust? Nüüd me oleme veel nädala ja kui päevi on veel aega enne, kui see välja ilmub, et hakkab asi juba ilmet võtma. No jah, hakkab ilmet võtma, aga muidugi see nädal pool teist või kaks, see on alati lavastuste juures kõige raskem ja kõige segasem periood. Enne on natukene selge ja võib-olla pärast natukene selgub, aga see hetk on tõesti kõige raskem. Nagu lavastusest rääkida oleks ka sellel hetkel hästi keeruline. Praegu on muidugi ka väga palju tehnilist proovimist, sest karakterid on ju valmis, eks ole? Jah, selline kokku mängimine tehnilise ja näitlejate oma vahel. Ja kus juures veel nagu ei ole tehtud niisugust kindlat täit läbimängu, nii et tervik on ka ju veel ilmumata nagu täies kujul. See on väga raske. Ja siis selles tükist rääkida on pea võimatu selleks, et mõtled on igal pool.
Et noh, see ongi iga ühe niisugune professionaalsus ja oskus ja looming. Et see on see, mis on kõige põnevam selle teatritüki valmimise ja lavastamise juures. Et ma, noh, ma olen suure rõõmuga selles lihtsalt sees ja kaasas ja noh, kus saan, eks ma kõiendan. Ja, noh, ühest eest, no need on rohkem ikkagi nagu nüansid, aga no ma väga ei õienda, ikka lavastaja on kuningas selles toas. Ja, aga noh, vähemalt kui küsitakse, siis ma ütlen ja vahel ütlen ilma küsimata, aga... Viimased paar nädalad on tööse tööl ja päeval muud äri ajamas. Nii kui kuulsite minu viimases kirjas, tahtsin oma maad ära müüa. See on nüüd müüdud. Ossin teise. See ka müüdud. Seda maailma aitab luua teie oma tütar, Liisi Elma. Ja. Kuidas temaga on? Kuidas laps siis on kasvanud professionaaliks? Ja ta on täiesti iseseisvalt kasvanud ja ta on küllaltki allumatu selles mõttes, et isepäine ja ise mõtle ja see mulle nagu sobib. Et meil ja töö juures isa ja noh, lapse suhteid või tütre, isa ja tütre suhteid ei ole. Ja, et, aga see visuaalne külg, see on nüüd siis rohkem Liisi või Aleksandri oma? See on täiesti Liisi. Ma taotasingi seda, et nii muusika kui lavakujundus on suveräänne ja me püüame siis nagu ühte minna. Ja minu poolt mõne väikese no, detaili, aga rohkem mitte. Kuidas see õnnestub, ma ei tea. Et ma tahtsin näha, et võibolla et muusika ja pilt saab ennem kokku ja siis me tuleme nagu sinna maailma sisse, et maailm on nagu ennem loodud ja küll me siis saame teda veidi muuta ja parandada. Aga kas see idee nüüd kuidagi õnnestub, ma ei tea. No jah, aga eks seal maailmas te räägite ikka suhteliselt ühte keelt ju? Jah. Seda küll. Me mõistame. Me mõistate üksteist. Jah, me mõistame üksteist. Ja. Selle lavapildi kujundamises ei ole mul suurt silma, nii et ma ei oska nagu mõelda nii, et on see lavastus ja kuidas selline lavamaailm on. Seda ma väga ei oska mõelda. Ja kui keegi teise selle ette teeb, et siis... Mis hetkel Aleksander Elma sekkub? Kui palju siin peab nagu vahele sööstma ja palju laskma näitjale endalt toimetada? No mina suhtun ikkagi tähendab see, et ma püüan maksimaalselt usaldada näitlejat. Ja nii palju, kui ma olen teinud oma lavastusi, siis see on ka kannud vilja. Ja ma usun kindlasti, et usaldamine on üks teatris üks põhi koostöövorm või noh, aluseid. Noh, et kui sind usaldatakse või sa usaldad kedagi teist või partnerit, lavastajat, et siis saab ka olla koostöö. Usaldamatus, mis on ka kindlasti kerge tulema, ega et see takistus, see on suur takistus. Noh, eks ma see liiumalik olen elanud ka juba. Noh, jah, ütleme vähe aegadega, mis ta on 85. aastast saadik, et olen nende vanemate inimestega seal ikka rääkinud ja sealt, noh, see näidend on ju ka just kui iiu keeles või noh, ta ei ole päris iiu keeles. Päris sellises iiu keeles, nagu sellele räägiti, kui ta oleks, siis ei saaks seda aru. Aga noh, ta on ikkagi... Kõnepruuk on ikkagi. Kõnepruuk ja seda keele meloodiat natukene ja muidugi ka sõnu väljandeid, noh, sellised tehtsaid iiu keelseid seal on sees on küll. Et selle ma ikkagi olen sealt nagu elades saanud ja noh, see iiu elu ja nende inimeste ellu suhtumine, mis on hästi sümpaatne või noh, mis on, ma ei tea, mulle ka nagu natuke omaseks saanud võibolla. See selline saare rahva asi ja see mere asi, et noh, su elu, sa ikkagi niimoodi merega seotud oled ja seal mere peal käid ja nagu need vennad ka, noh, üle ookeani sõidud, see ei öelda mingi ime asi. Kõik
kõik Hiiu poisid ikka kippusid merele. Et noh, ühtepidi see on selline avatus tegelikult maailmale, mida me ei kujuta ettegi võib-olla praegu. Noh, meil sest nõukogude ajast on selline tunne jäänud võib-olla, et noh, see Hiiumaa Saarema üks kinnised kohad, eks ole. Ja sõjavägi valvas ümber tema, eks ole. Aga just enne esimest maailmasõda Eesti ajal niisamuti oli, meri oli ju lahti ja see oli tee, mida mööda see maailma ja mis tegelikult nende iidlaste maailma tegi palju avaramaks, kui ta siin mandri peal oligi. Et see on küll nagu kauge aeg ja noh, teistmoodi elu muidugi, aga eriti selles Jakobis minu meelest on midagi väga tänapäevast. Selles mõttes, et nüüd selle uue Eesti aja inimesed, kes on läinud samamoodi, kes ei ole mitte, noh, me teame neid põgenike, eks ole, eestlased, kes läksid pärast teistmoodi, nende lugu on üks, aga Jakob tema läks sinna vabal tahtel õnne otsima ja nüüd nagu jällegi minnakse, eks ole, et midagi on seal. On see väga sarnast, et no ühtepidi tema võtab naise, kes on päris jänki ja noh, teeb seal, katsub business teha ja peale selle ta on veel kõva punane, õpetab siin, kuidas peaks revolutsiooni, noh, kõik need asjad on natuke segamini. Noh, tema on läinud ära enne revolutsiooni siit ja tegelikult tema seda päris punast asja pole näinudki. Temal on need ideaalid ainult, et noh, ikka õiglus ja noh, on ju ka aega, siis kerge ei olnud seal Ameerikas need immigrandina kuidagi hakkama saada. See võitlus on seal ju sees kõik, kuidas ta ühte tööd ja teist tööd ja noh, tubli mees on siiski. Ja noh, nüüd inimesed lähevad on samamoodi ju. Sa pead ka ennast seal maksma panema, aga see kerge ei ole ja noh, teistpidi nagu on see koduigatsus ju ka ja mida võib-olla ei taha ka väga tunnistada ja et noh, olengi nüüd seal see jänki ja saan hakkama ja siin on palju parem ja aga noh, seal näiteks ta ühes kirjas palub, et kas ei saaks saata männaseemneid. Et siin Ameerikas ei ole sellised männapuid nagu Hiiumaal, et tahaks teeks maha sinna Adelam Kuntsel ja Staten Islandil, et teeks sinna maha ja et oleks ka need männapuud. Et noh, see Hiiumaa ikka meeles on, et ega ta meelest ära ei lähe. Te hiiu keelega olete hakkama saanud, noh, niivõrd kõivõrd see on hiiu keel. Ei, tähendab, mina selles üldse kodus ei ole, kui jälle tähendab, Tõnu Õnnepalu on meil siis nagu abimeheks ja näitlejad on seda püüdnud nagu leida, tähendab, juttudest, iidlaste juttudest ja ikkagi jah, püüavad tabada, tähendab, seda meloodiat. Et selle peale on ikkagi mõeldud, eks ja, ole? Jah, jah. Sest ei ja, ole kindlasti. Ju keegi selline sündin hiidlane siin. Ei, jah, ei ole, jah. Näitlejatest Margus Tabor on hiidlane ja ka tema on meie konsultant. Ahaa, nii et Margus on teist ikka natuke nagu käinud siin abiks ja just meloodia mõttes, kui jah, Margus Tabor ja ma ei tea veel, kusagil käisid näitlejad veel. Nad tahtsid mind lihtsalt üllata, siis käivad ära ja siis tulevad, räägivad Hiiu keeles. Esimene mulje sellest proovist, et seal tuleb siis välja see mingil määral see eestlase selline Ameerika unistus või American Dream või see kujund hakkas imearmsalt selles pisikses katkendis tööle. No see on üks kindel selge teema seal lihtsalt, mis oli nendes kirjades ja selles, noh, see kujutluspilt nagu kohe tuleb on, eks oleks Hiiu poiss, kes läheb New Yorki ja hakkab seal siis oma elu rajama kuidagi, võtab Ameerika naise lõpuks ja kõik nii edasi, mis ta seal teeb. Seda business ja seda tööd ja teist tööd ja nagu noh, ehtne selline lugu. Ja siis teiselt poolt see vend siis Hiiumaal, kes ei ole Ameerikas käinud, et tema jaoks, noh, need on ikkagi nagu kujutluspildid või. Ja selles mõttes on väga kavalalt minu meelest siin ka selles lavapildis on seda nagu edasi antud natukene seda väikest nihestatust või et noh, need kujutluspildid, mis seal postkaartidena ja niimoodi ilmuvad. Ega selles Jakobi kujus, kes laval on, et noh, ta on kohati nagu... Noh, niimoodi teatraalne, eks ole? Noh, selline, noh, jah, nagu võib olla uhkem kui päris või.
noh, sest kirjades, noh, kirjades me saame ju luua endas pildi nagu me tahame, eks ole, kui ikka räägime oma, mis meil on hästi läinud ja mis on korda läinud, noh, muredest ka, aga ikka kõigest ei räägi. No vat, see ongi selline lugu, mida välja mõelda ei saa. Et jah, no sellised kirju lihtsalt ei saa välja mõelda, sest see ongi, noh, see ongi nende võlu. See nende ehtsus ja noh, need kirjadki on kirjutatud kool ikka iiu keeles, aga nad, noh, nad ei kirjutanud ju meelega iiu keeles, aga see oli nende loomulik suhtlemine. See oli nii, nagu nad teadsid, et noh, nad püüdsid ikka kirjakeeles teha, aga noh, kes seda vahet nüüd nii peenesti peab. Ja noh, üldse see kirjade kirjutamise viis ja see teatud selline lühidus ja teeme nüüd lõpu peale, aitab lorast ja aga samas, kuidas ikkagi kõik tähtis öeldakse ära ja noh, vägagi selgelt ja räägitakse ka tühja juttu ja noh, võib-olla sest kõige tähtsamast ei räägitagi, aga noh, see on seal ikkagi sees ja see no, ühtepidi asjalikkus ja teistpidi ikkagi ka selline suur südamlikkus ja siirus ja mis nendes kirjades on. Et noh, seda ei ole mõtet välja mõelda, kui nad olemas on. Kumb vennas on teile endale lähedasem, kui me nüüd kirjanduslike tegelaste peale mõtleme, kas siis Villem või siis Jakob? Ma ei oska nii öelda, aga ta muidugi tükkis on tähendab see, et Jakobi kirjad on olemas ehedad, nii et ta on nagu selle näitemängu kirjutamise alus ja siis teised on nagu sinna. Nad on ka kõik elanud inimesed, aga Fantaasias, aga seda, et kelle... No kelle nahas tahaks olla? Või oleks soovinud olla? No oleks olnud selline valik. Sass, kes sa oled? Oled sa siin Eestis, oled sa siin oma Hiiumaal või teed seal Ameerikas businessit? Ei, no ma oleks ikka Hiiumaal. Jah, eks see, noh, et see vana sõna, et seal, kus meid ei ole, et seal on parem, see istub meis kõigis sees ilmselt. Eks me hetkeks ikka nähame nagu paremasse kohta. Seisame akna all ja vaatame, et seal, kus on, ei ole meid, seal on palju parem saaks sinna. Aga siis lepid või tähendab armastad seda sama, mis siin on. Nii on.